Hello guys, this is Donram Yakso and welcome back joto no Phrung Kaham YouTube channel so. First of all, aini YouTube channel and subscribers rao no, nono khakchangmo yaphai ou. Akhe tre nai ye tongnai videos, aini videos no nai ye tongnai bai aini Phrung Kaham YouTube channel so phai ye, hah ye nai ye tongnai rao no, nono bo khakchangmo ri ou, akhe phai kaham ri ou. Khe tini ni videos chung nailai nai, tini ni videos topic sta se, totally topic sta se. Khe tini ni videos na, naipaimo ni yakgu wo nrao bo panda wo samung chuhmo wano. Khe bari chung sini nangmo bo topic se. Khe phai di, tini yo chung nailai nai videos ta, tini ni topics khe bo se. Chung brekhe ye chini Aadhaar card bai mobile number link ongmo no brekhe check khe nai yag nai. Buktima mobile number le aini Aadhaar card bai link ong tong, ba ong ya kho de ongphi tong, abo no chung brekhe simai yag nai no tong. Ba chini smartphone deing yo. Chini smartphone deing yo chung brekhe ye abo no naikhouh nai. Aini Aadhaar card bai mobile number, bukti mobile number le aini Aadhaar card bai link ong tong. Ba ong ya kho ongphi tong nang khe, abo pho chung nailai nai. Ong de ong ha, ong ya kho, khe ong tong ha sing khe bo, buktima mobile number le Aadhaar card bai link ongphi ye tong. Abo no chung tini yo live demo ang nrao no phnuh nai, live proof nrao buskang wo ang khe phnuh nai, checking khe phnuh nai, brekhe nai nai, kma khe nai, nrao abo ni ba panda wo Phrung Kaham YouTube channels bai krungphlai ye tong di, khe support khe phlai ye tong di, khe videos no naiphlai ye tong di. Khe phai di, chung nailaigra na, khe videos nai kho ni skang wo nrao no keha request, Phrung Kaham YouTube channels no taoh wo subscribe khe khong khe, nrao uaingsouh ye subscribe khe di, akhe notification bell icon press khe notification on khe tong di, tre buskang wo videos ta updates khe khe nrao business kamai song nai ni ba panda wo. Khe phai di, chung taoh wo nailaigra na, brekhe ye chini mobile number check khe nai, buktima mobile number le Aadhaar card bai link ong tong, ba Aadhaar card bai mobile number link de ong ha ong ya kho, brekhe simai yag nai. Bo no chung taoh wo nailai ye naigra na. Khe phai di, taoh wo asuh kau bang se man khe chini je nangmo topic so chung thannglai na. Taoh wo mobile screen no phai di, ang nrao no tini ye thanng nai. Nrao kaham khe nai di, videos no skip khe ta nai di, ang nrao no request khe videos no tang ye man khe nai di, videos sa lau pho no nrao jrom se nai di. Bo 10 to 15 minutes videos naimo ni yakgu wo nrao bo panda wo samung chuhmo maha suh mai ha sing khe, nrao bo panda wo bari valuable time use khemo se ong wa nung ye ang asa khe ou. Abo ni bo panda wo, nrao bo panda wo bo videos nai ye nrao samung chuh ha sing khe, nrao bo panda wo pho asuh nrao somoi mangna khuimo le klái nai ya. Khe phai di, taoh wo nailai naigra na mobile screen no thanng ye, brekhe ye check khe nai, aini mobile number, Aadhaar card bai link de ong ha ong ya kho, khe buktima mobile number le link ongphi tong, ba ong ya kho de ongphi tong, taoh wo chung nailai naigra. Chung chini mobile number, chini Aadhaar card bai je mobile number link ongmo, buktima mobile number le link ong tong, abo no chung si yag nai ha sing khe, taoh wo chung skang wo tma ma khe nai, taoh wo chung skang thai ro chung chini browser, Google browser wo ma thanng nai. Chung chini browser wo ma hah nai. Hing khe browser wo hah ya kho sni skang wo chung first of all tma khe ni nang, chung poila wo chini net on ma khe nai, ba data on ma khe nai. Khe phai di, taoh ang data on khe ra nou. Net on khe nai, mobile data, bo mobile data tong. Taoh wo net on ong ha. Khe taoh wo net on khe ha. Khe taoh wo nrao nai nuh khna, bo Chrome browser hing ye tong ou keha, bo joto ni smartphone wo tong ou, bo Chrome browser. Khe bo Chrome browser no nrao open khe di. Hing khe nrao janja ni browser choose khe di, khe ang nrao joto no request khe ou, Chrome browser nrao joto use khe di, khe Chrome browser joto ni slái best ong ou, bo use khe nai bo panda wo. Khe ang taoh wo bo Chrome apps wo hah nai. Khe Chrome apps wo hah di, Chrome browser khulau di. Chrome browser khulau khe bodei khe phai ou, nai di, nrao nai nuh khna. Khe Chrome browser khulau bodei khe nai nuh ha sing khe, chung first of all tma ma khe nai, sahka wo nai di, sahka wo three dot tong ou, dot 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 khe ketham, bo three dot bo se di, bo corner wo nrao nai nuh khna. Khe boro se di, se ha, se pai khe nai di, boro keha desktop site hing ye nrao nuh khna, bo desktop site hing ye tong ou. Bo desktop site no select khe la di, nai di bo nouh wo bukcha tong ou, khe bo desktop site select khe la di. Khe desktop site select khe di. Nai di, bodei khe tick mark ong tha desktop site no. Khe bodei khe khe di, bodei khe khe pai khe, sorry. Khe desktop site select khe pai khe, nai di taoh already desktop site tong ou. Khe desktop site select khe pai khe, bo search or type web address hingmo tong ou. Khe bo search or type web address hingmo wo click khe di. Boro click khe di, hing khe boro wo soi di. Boro website soi di, website link, uidai.gov. gov.in, in, uidai.gov.in hing soi di. Hing khe uidai.gov.in hing soipai khe, abo search khe di. Bo nai di, nrao tola nai nuh khna search khe naima, bo tola wo cross, ABCD ma bthai baihkhouh tongmo ni tola wo bo cross tong ou, cross symbol ni tola wo bo arrow marka tong ou. Khe bo arrow marka wo se ye search khe nai ang, bo link wo thanng nai, website wo hah nai. Khe nrao ni jang jang ni search khe naima option juda juda tong na. Sorry, taoh ya type khe nai. Nai di. Sorry, sa back ong thanng ha. Khe boro soi di uidai.gov, uidai.gov.in. Khe uidai.gov.in hingmo wo hahpai khe, bodei khe phai ou, bo page nai di. Bodei khe page phai ou. Hing khe page phai ya sing khe chung tma ma khe nai, tini chini topic song ha, chini mobile number, chini Aadhaar card bai buktui mobile number link ong tong, abo no chung check khe nai nai. Khe phai di, chung taoh tma ma khe nai, first of all, chung boro wo ma thanng nai. Nai di, boro gbangma option tong ou, get Aadhaar, update Aadhaar hing ye gbangma option tong ou. Khe first of all chung tma ma khe nai, zoom khe phnuh nai, nrao no. Nai di, gbangma option tong ou. Khe chung poila wo, bo nai di, number one, get Aadhaar tong ou, update Aadhaar tong ou, Aadhaar service tong ou. Khe abo dei tre gbangma option tong ou. Hing khe chung poila wo bo nai di, tin number, nai di. One, two, three. Bo three number ni bo Aadhaar service hingmo wo chung ma thanng nai. Bo Aadhaar service hingmo wo click khe di. Aadhaar service hingmo wo click khe ha. Aadhaar service hingmo wo click khe khe, nai di, boro gbangma option phai ou. Hing khe bo gbangma option ni bsing yo bo poila ni option no chung ma ha nai. Bo nai nuh khna nrao, verify an Aadhaar number hingmo. Bo verify an Aadhaar number hingmo wo ha di. Hing khe boro click khe di, bo verify an Aadhaar number hingmo wo click khe ha. Click khe khe, nai di, bodei khe page phai ou. Bodei khe page phai khe, tola wo tma tong nai di. Tola wo tong ou, boro wo enter 12 digit Aadhaar number or UID. Hing khe boro nini Aadhaar number thaichinima stao di. Hing khe boro Aadhaar number stao di. Nai di, taoh ang keha brouh ni Aadhaar number check khe phnuh nai, bini buktuima mobile number link ong tong, bini Aadhaar number bai. Hing khe nai di, boro Aadhaar number chung stao nai. Sorry, 925964830779. Nai di, boro ang Aadhaar number stao ha. Hing khe Aadhaar number staopai khe tola wo nai di, nrao nai nuh khna. Tola wo nai di. Captcha verification. Type the character you see in the picture. Je bo sapa wo nai nangmo dei khe, boro captcha stao di. Khe boro nai di, boro click khe di. Hing khe click khe khe bo captcha stao di. Je boro nai nangmo dei stao di, bthai step bai hing khe step, ktor bai ktor hing khe stao di. Khe phai di, bo captcha stao na. Hing khe captcha stao nai, 6 N G T X. Khe captcha staopai ha, captcha staopai khe, nai di, bo tola wo proceed to verify hing ye tong ou. Proceed to verify hing ye tong ou, khe bo proceed to verify hingmo wo click khe di. Click khe nai proceed to verify. Nai di, proceed to verify mo wo click khe pai khe, boro wo completely details phai ou. Bo Aadhaar number bagra khe kla, akhe bung tongmo state khe Assam ni se. Hing khe bini borsi ong ha 30 to 40 ni bsing yo bini borsi taoh ou. Khe bini mobile number ong ha last wo 842. Last wo 842 ongnaima number bini bo Aadhaar card bai link tong ou. Khe bodei khe chung chini mobile number, Aadhaar card bai buktui mobile number link ong tong, abo no chung check khe ye naimai ou. Hing khe chung tre keha nailai phi nai. Tre keha Aadhaar card number nai na, abo khe buktima ong tong, tre keha ni check khe phnuh nai. Khe tre keha check khe nai bo panda wo verify another Aadhaar hingmo wo click khe di. Verify another number ba home page wo thanng pho, je skang dei khe pho hah yo chih khe phi mai ou. Khe verify another Aadhaar hingmo khe nai. Click khe khe nai di, bo skang ni page wo chih phai phi ha. Khe boro ang tre keha khe phnuh nai. Uchih boro stao di, enter 12 digit Aadhaar number mo, boro Aadhaar card number stao di, 12 digit number. Khe boro stao nai, 44340067656596. Khe Aadhaar card number stao pai ha, stao paimo ni tola wo nai di, uchih aboro captcha stao phi di, bo captcha stao di, nai di. Bo captcha no nai nuh khna, uchih ha, bo captcha no nrao kaham khe mchimai ya, sningmai ya, clear khe nuh ya ong khe slái lamai ou, nai di bo number baihkhouh, bo sapa number baihkhouh tongmo, Z, Q, B, M, W baihkhouh tongmo ni laibi ye bo jangkhe jangkhe khe tong ou, boro click khe ye slái lamai ou, nai di. Boro tma slái ya tong, boro chung slái lamai ou. Khe arphuh no bo clear khe nuh tong ou, taoh ang bo no no stao si nai. Z, Q, B, M, W. Khe bo captcha stao pai ha, stao pai khe je skang dei same, skang ni dei chung proceed to verify mo wo click khe nai. Proceed to verify mo wo click khe di. Proceed to verify mo click khe pai khe nai di, boro nai di. Oh, sorry, please enter valid captcha hing tong kho. Tai captcha sláimo, bo daiphri phai ya ni bo panda wo, captcha chaya kho hing sa tong. Khe uchih boro tre stao phi nai captcha. Nai di. Aadhaar card number le same no, khe captcha stao nai. B 5 Y X R. Captcha stao pai ha, captcha stao pai khe proceed to verify mo click khe di. Proceed to verify click khe pai khe nai di, boro completely detail chih phai ha, post pho ni. Nai di, bo Aadhaar bagra ni borsi taoh wo 10 to 20 ni bsing yo se, bini borsi khe bung class se, khe bini state ong ha Tripura. Hing khe bini mobile number, nai di, boro mobile number phnuh ya, phnuh ya means bini mobile number link kroi. Bo Aadhaar card number bai bini mobile number link kroi kho. Khe bodei khe ye chung naimai ou, brekhe ye chung chini Aadhaar number, chung chini nouh wo tong ye chini smartphone bai chung brekhe ye nai yag nai hingmo ni topics tini bo asuh no ong ha. Khe nrao jan jan ni mobile bai khe ye bodei khe nrao nouh tong ye, nrao ni Aadhaar card number, buktima mobile number link ong tong skang check khe nai di. Link ong tong khe bo nrao ni sim no kaham khe tui di, hing khe link ong ya khong ha sing khe bo, link kroi ha sing khe bo, nrao jan jan ni Aadhaar center wo thanng ye, ba Aadhaar office wo thanng ye, nrao ni jan jan ni mobile number Aadhaar card bai link khe ri ye la di. Khe tini ni video bo asuh no, nrao bo videos ni bsing yo nrao ni baoh ye samung chuhmo tong ha sing khe, obviously channel no subscribe khe di, akhe videos no likes khe di, khe share khe di, bo videos no share khe di, hing khe je tre nrao ni kau kchanaima rao tong ha sing khe bo nrao tola wo, nrao videos nai ye tongmo tola comments dei khe ye ang no siri di. Khe tini ni video bo asuh no, joto no khakchang ha.